Беҙ ошо эксперименталь майҙансыҡҡа ҡушылып киткәс, беҙгә Рәйсә Абдрахмановна килде, Зәкиә Муллағәлиевна килде. Беҙ үҙебеҙ эксперименталь майҙансыҡҡа ҡушылып китеүебеҙҙе ҡыуанып ҡабул иттек. Һәм иң беренсе беҙ мына үҙебеҙҙең тәрбиәүи пландарҙы үҙгәрттек. Бында, әлбиттә, мин килешәм, беҙгә Мәғариф министрлығынан да, РАНонан да йүнәлештәр бирелә. Һәм унда мотлаҡ блоктар бар бит инде. Шул уҡ һаулыҡ һаҡлау, экология, ололарҙы хөрмәтләү һәм башҡалар төрлө даталарға бағышланған байрамдар ҙа бар. Уны берәү ҙә беҙҙең ҡулыбыҙға һуҡмай. Мәҫәлән, шул уҡ әсәйҙәрҙе әйткәндә, ҡотлағанда, йә ололарҙы хөрмәтләгәндә, бөтәһен дә мына ошо юҫыҡта үткәреү. Әйтәм бит, беҙҙә мына 2-нсе йыл инде һомай конкурсы бара. Уны шулай уҡ «А ну-ка, девушки», йә тағы нимәлер тип атарға булыр ине. Әммә ләкин беҙҙә һомай мәктәбе ул шул хәтле матур итеп ҡабул ителде уҡыусылар менән. Мына әле шул хәтле матур әҙерлектәр бара, һәр кемдең һомай булғыһы килә. 23 февралгә беҙҙең Урал батыр варифтары һәр бер класста үтте ул. Шулай уҡ бына ошо экология һәм башҡа йүнәлештәрҙе бөгөн аталып киткән йүнәлештәрҙең барыһын да беҙ класс сәғәттәре темаларына сығарғанбыҙ. Шул хәтлем отошло мына ошо эксперименталь майҙансыҡтың йүнәлештәре һәм ысынлап та улар бөтәһе лә бер идеяға эшләй, бер маҡсатҡа эшләй. Ул балаларҙың тәртипле һәм тәрбиәле булыуҙарына эшләй. Шуға мин үҙем дә шуны тәҡдим итернем. Ошо эксперименталь майҙансыҡтарға ҡушылығыҙ, милли мәктәптәр бигерәк тә үҙебеҙҙең башҡорт балаларына тәрбиәне Урал батыр шәхесе миҫалында бирәйек, тырышайыҡ һәм ошо мына быуын башҡорт теле уҡытыусылары, мына мин үҙемдең сығышымда мәктәп администрацияларына ла өндәшкем килә. Үҙебеҙҙең ҡулда саҡта, үҙебеҙҙең мөмкинселектәр бар саҡта ошо идеяны һөрәйек әле. Ысынлап та берәү ҙә бит алҡымдан алмай. Әйҙәгеҙ, үҙебеҙ башлайыҡ. Беҙҙә ундай пландар бар. Беҙ һеҙҙең менән уртаҡлашырбыҙ. Был беҙҙең теге мотлаҡ бөтәһенеке лә бер иш түгел. Беҙҙән 1-нсе кластан 11-нсе классҡа тиклем кластар, һәр береһендә направлениелар, йүнәлештәр бер үк. Әммә ләкин теге йәш айырымлыҡтарына ҡарап, психологик үҙенсәлектәренә ҡарап, тематикалары төрлөсә. Әгәр кәрәк булһа, 1-дән 4-кә тиклем, 5-тән 8-гә тиклем, 9-дан 11-гә тиклем беҙҙең айырым пландарыбыҙ бар. Улар Зәкиә Муллағәлиевна менән беҙ кәңәшләштек, һөйләштек һәм мин үҙем директор булараҡ раҫланым ул пландарҙы һәм ошо пландар менән эшләйбеҙ. Иҫ киткес матур мәктәп, Урал батыр мәктәбе. Беҙ мына күҙемдән йәштәр килеп сығыр. Беҙ шундай бәхетлебеҙ ошо Урал батыр мәктәбе эксперименталь майҙансығы булып эшләй башлауыбыҙға. Һәм ул беҙҙең шул хәтлем ерлеккә тап килә. Мына Мәрйәм апай беҙҙә булып китте, Мәрүәм Мирсәйетовна ла булып китте. Беҙҙең балаларҙың күҙҙәре янып тора, уҡытыусылар ҙа дәртләнеп тотондолар. Ысынлап та, ҡасандыр беҙҙең төрлө комсомол, пионер, коммунистар тәрбиәһе булған бит инде. Мына шуларҙы бөтөргәс, ниндәйҙер мына бушлыҡ, ошо бушлыҡты ысынлап та мәғәнәле үҙебеҙҙең рухлы Урал батыр мәктәбе менән тултырһаҡ бик һәйбәт булыр ине. Тағы ла әйтеп китәм, тормош һабаҡтары ул беҙҙә шулай уҡ һәр бер класс етәксеһенә таратып бирелгән. Беҙҙә ул предмет булараҡ та төшөп ҡалмаған, сөнки ул беҙҙә милли мәктәп.
Һәм класс сәгатьләрендә лә без ошо китаптардан аерылмайбыз. Бул безнең методик кулланма. Шуға барыгызга ла хәерле кистәр. Рәхмәт тыңлаганыгыз өчен, игътибар өчен. Кәрәк булһа, мөрәҗәгать итегез. Красноусол башкорт гимназия интернаты директоры Гөлсем Мөбәрәковна.